Tingso sun gu view ni de. Early morning. This is the ground. Opening ceremony tewbe ground da de. A ground ne kam gu ring a gu ni. Pram gu view pla leine. Ing gu ring da. Hi, coach. Simena lungka zele. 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 Manipur State. Simena lungka zele. Simena lungka zele. Simena lungka zele. With us, we're very honored, despite of your busy schedule, you come along all the way to grace our program. I myself. Tei bam da, anui ze nan zai mi tei la ra, mi dang e peka pa la ra, ngai da, ngai da, nzai lo tei bam da, anui ze me ama ga hangchum ni, butu me da, anui achi me da, mi dang ge tei chu lai ra, tei chu lai ra, mi dang ge tei chu lai ra, mi dang ge tei bam me, ma dama, ma dama, di chai da lu, tei chu lai ra. Ni aize tei kebam, Zeme history a bam i da. Ni team Zeme cheer tei ka pe. Make some noise for them! Tewsi lai ra. Tewsi lai ra. Pe, ching pei ze pe ze. Ching pei ze pe, pei ze. Ching pei ze pe. Videographers and photographers, please move, please move. Take on the different angle. Take on the different angle. Sa lai ra. Mui nang gu saka tewsi lai ra. Lai ra. Lai ra. Lai ra. The president, please be there. Anui Zeme Olympic Games ai ka de lai te ra. Please make some noise for Zeme Olympic! Make some noise! Aya! Chum, chum. Hoi, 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 hoi.